Tajuka yung chinala. Ini. Ah, okay. Nis duk se dua. Teno. Tayu ladak sanang ko ya. Kija chanta cha jana room chene. Jule 정말 jule. Jangwa. Jule lanze. Tendring aya ketenang ji de nonglo. Ozone day. Tendring ozone day nok inoyale te stenia sama. Body useful. Body ayo stenia te. Teniale body ozone izuna chi contribute nonglo. Body ozone ko. Chi role plays. Basically kija gona environment is called to the last ya. Acha. Ngati ladak to environment din ko ngata living organism ki duk ka duk. Environment ko ngata chipa mo ne role ko si environment and duk ko ya. Tai chipa mo ne ngata balance to bolo no ngati environment ko so. Acha balance ha balance has in a position of the ozone atmosphere in the current element to come and live as you son of balance. No ozone depletion migration on Chipon migration wong pura weather timing ka Sade Hisabana, what is our migration? In a scientist what you use on the Chipon migration Gospa Yaman it's a big migration is a big gorte chodna. Then a scientist gonna take idea to Monoki Ketanang, Talo Ketanang Sapu Maya of Tokonjamana, Kulekolan trend no qua. The special cheaper catching Ataika at Ladaxla Gospa level migration in Kuala, April May in Kolebana, Kawa Ketanala June and 11 metin. To April May in Kolebana is Kamala cheese on curry. Satu Mas Soma song that cheaper Ketanang. Atang weather indication, macamana environmental indication bozokpo, atang khone te kan thono, sama chipa one kane. Tadi trend mo atang lojung observe choin duna, tako dilan ko main ayos to. Tene tingma yang tingma next year ko April na to jana. Tena tola kule tuju dunya ko February joksin ko yuana, gospa yorna iska matlab asat la kon ngata winter chose to winter in duat. फिर साथ में गैस इंचाना कौन गप्पा माइग्रेट चौथ क्या तादे कौन गप्पा माइग्रेट चौचेस पे ओते गुंजान बोते ना नो साथ में गैस पसा ये कौन गप्पा एक टामी वाले गप्पा यार ना तेरा तान साथ में बड़ा सों क्या ओते कौन इंडिकेशन में नक्शा मसों तेने तुझी कहता ना चिपे करने गती साथ में कहता ना गती ओवरऑल ग्लोबल टेम्परेचर पुंगा ता कजी राइस शरुक का जगह का राइस शरुक ओ तो पता चलूंगा ता चिपे करने तात्यो राइस कजी शरुक से ना गता ओजोन लेयर ने को अचीव क्या जानो ओते होल बहुत क्या जानो ता दसा तात्यो जब न्यून सोते में क्या ताते ना गता ग्लोबल टेम्परेचर पु कहता ना तुझी मंगपु छाना का तो चिपे ओने माइग्रेशन पु कहता ना टाइमिंग पूरा नल्ला चनो सो कोने जब मुल्ला चनो ओते जक्स पुंगा ता चिपे करने गता जनरल आइडिया गता थोबा न साइंटिस्ट गुना गता sama ओने की कहता ना चिपे जस्ते मतलब मचो ओते स्टडी करने चिपे स्टडी करने गता एनवायरनमेंट ने को सामजिक इफेक्ट लेब दुक वेदर इन को सामजिक इफेक्ट लेब दुक टेम्परेचर को गता सामजिक राइस शरू जगम्बो गता बर्ड्स माइग्रेशन करने गता पता छनो तुझे जे चिपा खचिक लो संगामन समनो समजन खचिक लो सुम जी संगामन समनो सा साइज का मैटर छनो चिपा छुनगुन सबिक यसवा शेन of science जना कोने के एक्टिविटीज आर पता मेटाबॉलिक एक्टिविटी कोन चिपा छुनगुन तना किचा ये चिलो निमे टाइम का कोन एक्टिव लुशन कोन हुन्छ भने चिकने चिका फार्म गुन दसा किचा चिप चिप तङ तङ लोजिक नि भने कोन लाइफ सुन क्या सगन संगमा चिकने चिका फार्म दु तु चेन दुस पासङ ता कोने बेसिकली मेटाबॉलिक एक्टिविटीज आर पता है नंकु ते चामजी के कोन इजम जे एक्टिव लुसन ना ते जामजी कोन खर्जी मा गोसन खर्जी मा गोस पासङ कोन जगा चिलो बुची मा चलाला जगा थजु तमा डुल न समसङ तेने चिपा छिरमुन स्पेशल आता लाख सोस गोल्डन निकल सोस आता ब्लैक नेक क्रेन सोस ते समाचार मार छोरो कोन जमाना लोंगी शिक सोक्सी खचिक सुनचु सुकु छन लो ओतनो साइज का डिपेंड छानो ब्लैक नेक क्रेन निशुगिन माने जों निशु सोक्सी एक्जेक्ट चिंगा गुसिमे दिया ते जाम जों एवरेज की नक्सा मारा चंटी ओते ओजोन दसा पदमा या पे मोला चोला ओजोन ले न होल जिक छ स्टार्ट सुन क्या होल बच्चा छ स्टार्ट सुन क्या पता क्या पोल्यूशन चिको मानो पोल्यूशन न ची यस ब्रेक इट डाउन ग्रीन हाउस गैसेस है नो जीएसजी गैसेस का छोड़ते हो या ग्रीन हाउस गैसेस को ची नो ना सिर्फ गति गड़ी वड़ी न तुत्पा पिंचेस को जामा नो यंग गैस न पोत क्या मीथेन जे तो फिर गति एसी वन न बिया मी दो या यंग मशीन न पोत क्या या ओते न ओते गैस बिंकान गुन ई ओजोन लेयर बा था में क्या
tene ozone layer bozo thamo change chadin chatya te fiate ote ngata 1991 1992 ne ngwa government sangma yampo duks te zom te thik rak tanga tika zo ngata ozone layer bo conserve choso bachai choso te greenhouse gas emission bo nyun chwenzer kya tene phala standard change song kya jaise AC un na te chos gas bo nyun ta che baki machine un na nyun gadi un na yam do te pollution nyun chala bharat stage 4 5 jinjek te zuk distance ba matlab tutpa nyun zuk chuches ta da sayang patwa gel pese chokla ngata ozone layer whole bo nyun changing no Antarctica choro kya Antarctica tene yo kya pate mo sho kya te whole bo so tate whole bo nyun chain no zen no ngata inna zo gala last no 2066 su pate whole bo pat yang bo ne mekan chen zen no ठीक मेरा ता ओटीवे जो चीज है ओटीवे स्कूल अवेयरनेस वाला 16 सितंबर दिन जाको एवरी ईयर वर्ल्ड ओजोन डेज है तेरे नो ठीक मेरा ओके तांगा तांगा कने होपफुली दिरिंग क्यों ये बर्डिंग प्रोग्राम तो दो तेने पत्मा गिल पे some secure information and knowledge thanks ke hope chat ki khe te youtube boren chalale tene next time ang chai ngai ngem pocha na ya kyo rangun save a group na birding an chana tene chala kun youtube bote you continue borala ठीक मेरा birding bo ngata tare gome ka kun mula chokla ma mi guna ta sa hobby chokshigi no ya lekin ye mazen ki matlab yo important hobby chokshigi no kyo ni chala kun na interested duk na te jam shikma फायदा है नो हाला birds kun ngati jixtene ka one of the oldest living beings you know ati jixtene ka dafaltana ngata chon lai zo thong chano ga chipari duk zati ya kon highly evolved creature you know kyo video na thong to do jaise for example te parrot gam da spiralopsis mona kone tene daksang ati tana the dinosaurs you know pata 250 300 million years ago hala kone closest relative kon birds kun in jano izam shigning pa no atang mi gune sang toxis ning pa jixtene ga dukane being rig no ga te fe kyo I tos birding acha jane knowledge kun thop jane ye samana yuma cox zerta it's a good opportunity yang atang lucky no in a way ladak sos jage na yuches po ठीक ना दक्सा यूरेशियन केस्ट्रल यूरेशियन चितों से जिमिंग malo यूरेशियन चेज no चने ई इंडस रिवर में तो है कने इंडस रिवर इंगो साइड पंगता यूरेशियन प्लेट है नो यूरेशियन प्लेट मतलब एशियन और यूरोप पे प्लेट पंगम पनो इंडस रिवर ऑल दो इंडियन प्लेट पनो ते फेंगता लादा सोक्स जगे ना इंडियन चिपांग थानो यूरेशियन यूरोप ना एशियन आउट कने चिपांग थानो मन लकी चलक जिनो बाकी चंगमा लाई सोक्स जो अपॉर्चुनिटी थोबा मानो ठीक मेरा होपफुली क्यों प्रोग्राम बहुत होते तो Ja. Tene shampoo. Yan. Tene aje phochi goma. Uje aje pho aje de go bala. Ya. Este mi an chakse chipasat kane dia. Ezu tha. Tao, ja tao, sindiot. ये का दिल्ली चाठाओ तने नापो तने ते रिदा को दे तने शंगु चान तने ते जो फ्या मंगपो दे ने फ्या Satiri vlog na madata ya. ने चुस पाया Just ba tene लोग वो मत करो